Azul fell-awen i kunwi, i kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu i wakken lexbar n lxir ad yennal wid d tid i d-yesmeḥsisen, i wakken ad ɛerḍen u ad walin acḥal i yelha Sidi Ṛebbi. Awal-is yeqqar-d: "Sriḥet, walit acḥal i yelha Sidi Ṛebbi." Ur tezmireḍ ara keččini neɣ kemmini nebla ma tjerrbeḍ, nebla ma twalaḍ ad tḥekmeḍ ɣef wayen i d-qqareɣ. Qeddem-d ar ɣur-s, wali, akken twalaḍ di ddyanat ahat nniḍen, neɣ di les philosophies nniḍen, ssawleɣ-ak-d i wakken keččini daɣen ad tjerrbeḍ. Bɣiɣ ass-a ad d-hedreɣ amek i d-yella, neɣ amek i ɣ-d-yella Lmasiḥ d amsellek. Yettusemma d izimer n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad ken-awiɣ ɣer tazwara n ddunit, imi akka i yedneb Adem akked Ḥewwa. Nniɣ-awen-d deg yiwet n tedwilt i iɛeddan, rran-d s lexbar belli d aryanen, ṣṣren iman-nsen s iferrawen n tneqlet. Neẓra afer d ayen ad d-yawin taɣert. Mi t-id-yufa Sidi Ṛebbi, mi yehder yid-sen, mačči d ayen ad d-iniɣ ass-a, yeddem-d netta, iṣṣer-iten s tejliṭ neɣ s teglimt n lḥayawan. I wakken ad d-tili teglimt-agi, akka d-nniɣ, tella-d lmut, uzzlen idammen. Sidi Ṛebbi yeṣṣer Adem akked Ḥewwa s wayen ur nettɣar ara. Aglim-nni yettunefk-asen-d i nutni s lmut n lḥayawan. Sidi Ṛebbi yebɣa si tazwara ad inebbi, neɣ ad d-ifk ttenbiya i wid d tid ara d-iqerben ɣer Lmasiḥ, belli tuṣṣra, bac ad d-tili tuṣṣra n umdan di ṛṛuḥ, deg yixef, ilaq ad d-tili s lmut d tazzla ara azzlen idammen. Mbeɛd, Sidi Ṛebbi, mi d-iwweḍ lweqt ad ffɣen wat Isṛayil si Maṣer, yenna-yas i Musa aqeddac-is, yenna-yas: "Deg yiḍ-agi ad teffɣem si Maṣer, ad tefru fell-awen, ad yefru fell-awen, neɣ ad awen-kkseɣ azaglu n Imaṣriyen." Yenna-yas: "Deg yiḍ-agi, yal yiwen deg-wen ad d-yawi izimer s axxam-is. Ilaq izimer-nni ad yemzel, ilaq ad teččem izimer-nni s lekmal-is, umeɛna ur tettruẓum ara iɣsan-is." Yettukteb deg Ihellilen belli akka i d-yenṭeq s ttenbiya uqeddac Dawed, yenna-yas: "Iɣsan-is ur ttruẓun ara. Ad yemmet, ad yettwaneɣ, umeɛna iɣsan-is ur ttruẓun ara." Ma d-nejmeɛ snat tneqqiḍin-agi, nwali belli d anebbi i d-inebba Sidi Ṛebbi s wamek ara yemmet Lmasiḥ. Di Musa yefka-d tteswira n izimer, akked daɣen ur ttruẓun ara yiɣsan-is. Di Ihellilen daɣen yenna-d belli ad yemmet ur ttruẓun ara yiɣsan-is. D ayen i d-yeḍran i Lmasiḥ, d ayen ad nwali di tedwilt-agi. Lmasiḥ, uqbel ad d-yas, Sidi Ṛebbi daɣen inebbeh-d seg yimi n uqeddac Malaki, d nnbi aneggaru uqbel tasin n Lmasiḥ d Yuḥenna. Rebɛa leqrun uqbel talalit n Lmasiḥ, yenna-d nnbi-agi s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, iɛeggen-d i ugdud-ines, yenna-yas: "Uqbel ma ad ceggɛeɣ amsellek-inu, ass leslak-inu, ad d-zewreɣ yiwen ara yesɛun ṛṛuḥ n nnbi Ilyas, winna ara iheggin abrid n ttuba i win ara d-yasen." Amsaɛd yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, win d tin ara yeddun ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa, si leɛḍil i d-yettas wemsellek. Mi d-ilul Lmasiḥ, mi d-meqqer Lmasiḥ, yewweḍ-d lawan anda ara yettuɣḍes, akkenni i yettuɣeḍsen wid ituben zdat Sidi Ṛebbi, mačči axaṭer Lmasiḥ yedneb, umeɛna bac kan ad yaɣ awal i lumuṛ n Sidi Ṛebbi. Ad nwali deg wannect-a belli Lmasiḥ ula d yiwet tikkelt ur yeffiɣ si leqwanen n ccariɛa d lanbeyya. Yelḥa ɛla ḥsab lumuṛ i d-iǧǧa Sidi Ṛebbi di ccariɛa n Musa d wayen i d-nnan lanbeyya. Deg imi akka i d-yenna di tama nniḍen Lmasiḥ, ur d-usiɣ ara i wakken ad rẓeɣ, i wakken ad kkseɣ ccariɛa d wayen i d-nnan lanbeyya, umeɛna bac ad snekmaleɣ awal i d-yenna Sidi Ṛebbi s ccariɛa akked lanbeyya. Sidi Ṛebbi ihdeṛ-as-d i Yuḥenna neɣ Yeḥya Aɣeṭṭas, yenna-yas, win akkenni ara d-iqerrben, ad d-iruḥen ar ɣur-k, win i d-fkiɣ nekkini ad yili d amsellek n yemdanen, mi ala tɣeḍseḍ, mi yekfa, mi d-yekker seg uɣḍas, attan titbirt ad d-ters seg yigenni, i yellan d Ṛṛuḥ Lqudus, ad tɛelmeḍ belli d winna i d Lmasiḥ, d winna i d-xtareɣ ad yili d amsellek n ddunit. Mi d-iqerreb Lmasiḥ ɣer Yeḥya Aɣeṭṭas i yellan yetteɣḍas imdanen deg wasif n Lurdun, iwala ad d-ilḥu, ad d-ittqerrib ɣur-s Lmasiḥ. Yenna-yasen i wid i s-d-izzin, yenna-yasen, atan izimer ara yekksen ddnub n ddunit. Atan izimer ara yeqlan ddnub n ddunit. Mi yettwaɣḍes, uqbel ad yettwaɣḍes, yenna-yas Yeḥya Aɣeṭṭas, ur uklaleɣ ara a Sidi ad k-ɣeḍseɣ, d kečč i ilaq ad tɣeḍseḍ. Yenna-yas Lmasiḥ, ilaq ad yettwaxdem ɛla ḥsab n wayen yettwaketben. Uqbel annect-a, yaggen-asen-d Yeḥya Aɣeṭṭas. Aṭas i iɣilen seg-sen belli d netta i d Lmasiḥ, d netta i d-yettwaxtaren. Yenna-yasen Yeḥya Aɣeṭṭas, atan cehdeɣ-d zdat-wen, zdat Sidi Ṛebbi, belli mačči d nekk ay d amsellek, mačči d nekk i d-ittuceggan i wakken ad sellkeɣ ddunit. Umeɛna nekkini d winna ay heggin abrid n ttuba i win ara d-yasen. Lmeɛna-s, d nekkini ara iheggin abrid i yizimer n Sidi Ṛebbi. Usiɣ-d i wakken ad heggiɣ abrid, ur lliɣ ara, ḥṣut, ur lliɣ ara d amsellek. Ini-as, axaṭer i nekkini ad ken-ɣeḍseɣ deg waman, umeɛna ad d-yas yiwen i yesɛan tazmert kter-iw, nnig-iw, ur uklaleɣ ara ad fsiɣ iciddan isebbaḍen-is. Netta ad ken-yeɣḍes s Ṛṛuḥ Lqudus akked tmes. Netta ad ken-yeɣḍes s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi akked tmes. D acu d lmeɛna n tmes? Ahat ur ttqelliqet ara, mačči d times bac ad nerɣ, umeɛna lmeɛna-s d ṛṛuḥ n tezdeg. D lmeɛna n times-agi. Lmasiḥ d netta i izemren ad ɣ-yeɣḍes s ṛṛuḥ-is akked taqeddist-is neɣ d tezdeg-ines. D annect-agi swayes i d-yenṭeq Yeḥya Aɣeṭṭas, yella-d d ccahed s yiman-is zdat n wid i s-d-isellen akk zdat Sidi Ṛebbi. Mi yettuɣḍes Lmasiḥ, ters-d fell-as tetbirt-nni, umbeɛd yesla Yeḥya Aɣeṭṭas i ṣṣut i d-ineṭqen seg igenni, yenna-yas, d waki d mmi ɛzizen, aɣet-as awal. Yella-d Sidi Ṛebbi d ccahed i Lmasiḥ. Yella-d Yeḥya Aɣeṭṭas d ccahed i wayen i yesla d wayen i iwala. D wid yellan dinna. D netta i d izimer i d-ihegga uqbel talalit n ddunit. D Lmasiḥ i d-ihegga Sidi Ṛebbi i wakken-nni ad yemmet ɣef lǧalt n ddnubat n yemdanen merra. Lmasiḥ yettujerreb. Lmasiḥ yenneɛtab. Lmasiḥ d win i ijerreb cciṭan, ur yesseɣleb ara fell-as, d win tjerreb ddunit s liḥala-ines, ur yednib ara. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, yettujerreb si mkul tiɣmert di tudert-is, umeɛna ur yednib ara, walakin yesseɣleb ɣef ddunit. Ur yecciḍ ara, yeqqim d aqeddis. D asfel am waki i yeḥwaǧ Sidi Ṛebbi. D asfel am waki i yezmer ad yeqbel Sidi Ṛebbi. D win zeddigen, d win ay yilin i lebda, d win i izemren ad yili dima ɣer tama-ines. Lmasiḥ yettusemmer ɣef umidag. S kra akk n lxir i yexdem, d wayen i ibeccer s lehna d lbaraka, yekfa ɣef umidag. Aṭas i iɣilen d taki i d tifrat, aṭas i iɣilen ala beɛda cciṭan iɣil dayen ad yekfu, ad yesseɣleb ɣef Sidi Ṛebbi, umeɛna ur yeɛlim ara belli Sidi Ṛebbi ihegga-d ttawil n umidag i wakken-nni cciṭan d tzemmar-ines ad ttwaɣelbent s ufus n umidag. Amidag, aytmaten, neɣ la croix, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad ḥesben medden d tidderwect, umeɛna ilaq ad teẓrem belli d ttawil i d-ihegga Sidi Ṛebbi i leslak n win d tin ay amnen s wayen i yesnekmal Lmasiḥ ɣef umidag. Lmasiḥ yettwawwet. Lmasiḥ ur yettwaɛelleq ara kan ɣef umidag, uqbel annect-a yettwawwet, yettwargem. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi di nnbi Icɛaya, nɣil axaṭer d amcum i yella, umeɛna yettwawet, ilaq ad neɛlem, ɣef lǧalt-nneɣ nekni. Netta i yellan d aqeddis, i yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ibbub ddnubat-nneɣ. Nekni, umi ilaq ad nxelleṣ, ixelleṣ deg umkan-nneɣ, i wakken-nni ad nesɛu leɛfu ass-agi. Yettwajreḥ Lmasiḥ fell-ak, fell-am, fell-i nekkini, i wakken-nni ass-a ad sɛuɣ ḥellu. Yenna-d deg wawal-ines, yettwajreḥ i wakken i nekni ad nesɛu ḥellu. Lufan di ur mmaren ara idammen-is, lufan di ur yejriḥ ara, i tili ur nesɛi ara ḥellu. Sidi Ṛebbi ikemmel mačči kan d ḥellu n lǧetta-nneɣ i yebɣa, umeɛna yebɣa leslak n terwiḥin-nneɣ. Labud i wakken asfel ad yettwanefk ɛla ḥsab n wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yettwasemmer Lmasiḥ axaṭer d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yettwasemmer Lmasiḥ, yemmut Lmasiḥ axaṭer d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Axaṭer i lufan ur d-telli ara lmut n Lmasiḥ, i tili ass-a nekni ur nettidir ara. I tili nekni ass-a ur nesɛi ara tudert n lebda. Lufan di ur d-yusi ara di tmuɣbent, i tili ass-a ur nesɛi ara sseɛya-ines. Yusa-d d ameɣbun i wakken s timmuɣbent-ines a ɣ-d-yefk nekni sseɛya n dima. Yemmut ɣef umidag, d netta i d-ihegga Sidi Ṛebbi ad yili d izimer n leslak i win d tin ara yamnen. Yasuɛ Lmasiḥ s tidet yemmut. Ilaq ad t-id-nini a wid a tid yumnen. Ur ilaq ara ad nessetḥi, Yasuɛ s tidet Lmasiḥ yemmut ɣef umidag. Mačči d wayeḍ i yettusemmṛen deg umkan-is, d Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer iqsed-d Sidi Ṛebbi i wakken mačči kan ad yemmet Lmasiḥ, umeɛna ad d-yuɣal si gar lmeytin, u ad d-icehhed belli d netta ay d abrid, d tidet, d tudert. Amnet s waki i d-yefka Sidi Ṛebbi d amsellek. Ḥaca ttawil-agi i yellan, mačči d ddiyana-nneɣ, mačči d lxir ara nexdem, mačči d sseɛya-nneɣ ara nefk, umeɛna d liman ay numen di Lmasiḥ. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, xas ma yella tefkiḍ tudert-ik, ma ur tesɛiḍ ara leḥmala, ur tesɛiḍ acemma. Sidi Ṛebbi yesɛa leḥmala. D leḥmala-nni i t-ideggren i wakken yefka-d mmi-s, win ɛzizen fell-as, yemmut fell-aneɣ, yeḥya-d ass wis telt ayyam, i wakken i nekni ad nesɛu tudert i lebda. Tudert tella-d i keččini ass-a. D tagnit anda ad telliḍ ul-ik i Sidi Ṛebbi. Wa d-terreḍ s lexbar belli lmut n Lmasiḥ, c'est pas un concours de circonstances. Mačči d tagnit kan i d-yettwafkan, umeɛna yettwahegga-d uqbel talalit n ddunit, i wakken i keččini ass-a ad tettwasellkeḍ, i wakken i ass-a ad llint tewwura igenwan, i wakken i ass-a ad tizmireḍ ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi s lettkal d ṭṭmana d wayen i yexdem Lmasiḥ, mačči d wayen txeddmeḍ kečč ass-a. Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik. D annect-nni i t-ideggren i wakken-nni yewwi-d, yefka-d mmi-s d asfel, i wakken-nni ad k-yili d leslak-ik, i keččini, i kemmini. Lmasiḥ ur yemmut ara kan, yemmut, yeḥya-d si gar lmeyytin mi telt eyyam ɛeddan. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, s kra n win yumnen s mmi-s, yefka-yas-d tazmert i wakken-nni ad yili d mmi-s n Sidi Ṛebbi. I keččini ass-a, kemmini ass-a, tzemreḍ ad tiliḍ d mmi-s n Sidi Ṛebbi, d yelli-s n Sidi Ṛebbi, ma yella tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Amin.